Mau toe talitali fiefia atu pē Tonga kotoa ki he fetaulaki ko ia mo e 87.5 pea ki he live stream ʻa e Broadcom Broadcasting. Fakahoko atu ia mei he falelotu fakamanatu senituli mei Nukuʻalofa. Ko e konifelenisi hono 100, ko e Kolisi Siaʻatoutai ʻa e hoʻatā ni. Ko e ouau ia ko ē ke foaki e ngaahi fakaʻilonga fakalotu kalafi, Bachelor of Divinity, Diploma in Theology, Certificate in Theology and Pastoral Ministry with Honours. Fakalāngilangi ki he ʻaho ni, ko ʻEne ʻAfio Tama ko Kingi Tupou Ono. Ko e Sea Kātoanga, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Hoko ʻa e polokalama ni ko e toko 39 fakakātoa ʻoku foaki ko ē ʻenau fakaʻilonga ʻi he ʻaho ni, ko e toko fā mei ai. Certificate in Theology and Pastoral Ministry with Honours. Ko e toko valu ko e Diploma in Theology. Toko 27 ko e Bachelor of Divinity. Pea toki foaki ʻa hono ngaahi fakaʻilonga ʻanai. Mo e fakaafe ki Heʻene ʻAfio ke ne fakahoko ia. Ke fakamafai e ngaahi fakaʻilonga pe ko e conferring of degrees. Fakahoko ʻe he Tama Tuʻi. Ko e polokalama ko e efiafi ni ko e ngaahi miniti mei heni ko e tūʻuta mai ʻa e Hāʻele ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono. Toe 5 nai ki he 2 pea ofi ki ai ko e fononga e kau ako maʻu fakaʻilonga, Bachelor of Divinity, Diploma in Theology, mo e Certificate in Theology and Pastoral Ministry with Honours. Ko e fononga e kau faiako mo e kau mēmipa ʻo e poate ako ʻo e kolisi. ʻA ia ʻe fakahoko ia mei he matapā houʻanga ko ē ki Saione, ki honau meʻaʻanga ko ia ʻi muʻa ʻo hanga ko ia ki he ʻaletale. Ka ke u kau ki he laka ko ia ʻa e kau mēmipa ko ia ʻo e poate ako, ko Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, Faifekau Alfred ʻAtiola, Lord Tangiʻovanu Nukunuka, Right Honourable Professor ʻAna Maui Tāufeʻulungaki, Reverend Doctor Tēvita Hala Palefau, Reverend Doctor Henelita Leangiumeitolu, Reverend Doctor ʻAsinate Samate, Reverend Doctor ʻUngatea Kata, Doctor Peaua Hemuli, Siotame Drew Havea, Reverend Doctor Paula Onoafe Lātū, Reverend Doctor Sioeli Kavafolau Vaipulu, Reverend Visa Vakalala Taufuʻi pea mo Reverend Sione Mansfield Folau Moetuʻi, ʻi te nau kau ʻi he fononga ko ia ʻa e kau ako. ʻOku fai fakataha pē ko e anga maheni ʻi he foaki ko ia ngaahi fakaʻilonga ʻi he ngaahi ʻapiako māʻolunga ange ʻi Tonga ni pea fakahoko foki ʻi māmani kātoa. ʻA ia ko e polokalama ʻe ko e ngāue ko ē ʻo e ouau he hili ko ia ʻa e fononga. Ko e ʻanitema fononga e fonua, Kolisi ko Siaʻatoutai, 49 Panepasa Kamitoni. Lotu ʻa e Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Lotu ʻa e ʻEiki, Kolisi ko Siaʻatoutai, fakamatala fakataʻu, puleako ko ia ʻo Siaʻatoutai, Faifekau Toketā Paula Onoafe Lātū. Folofola ko e Saame, tiuta lahi e kolisi, Faifekau Visa Vakalala Taufuʻi. ʻE fai e ʻanitema ʻi Sikaiona. Ko e maʻimoa ia ʻa e Laʻa ko Ungafonua ʻa e Siasi Tupou Ua, 49 Panepasa Kamitoni. Konga hono tolu leva ko e foaki ia ngaahi fakaʻilonga fakaako. Pea fakaafe ki Heʻene ʻAfio, ʻe Sea e Kōmiti Siaʻatoutai, Faifekau Toketā Henelita Leangiumeitolu, ke fakamafai ko e fakaʻilonga ako, conferring of degrees, fakahoko ia ʻe he Tama Tuʻi. ʻE ko e ui ko e kau maʻu fakaʻilonga, ko e hoko ʻe Faifekau Toketā Sioeli Felefoni Kavafolau Vaipulu, ko e Academic Dean. Ko e fakapulupulu fakalāngilangi, fakahoko ia ʻe he Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Tēvita Koloaʻia Havea. Fakamālō, mēmipa ʻo e Poate Kolisi ko Siaʻatoutai. Lord Tangiʻovanu Nukunuka, pea ʻe hiva leva kolisi, ʻE ʻikai te u masiva. Pea ko e kelesi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, ko e Palesiteni ʻo e Siasi, ko e ʻĒmeni, Kolisi ko Siaʻatoutai. Lotu ʻa e Tuʻi mo e fonua, Kolisi ko Siaʻatoutai. Pea ʻe liuaki leva ʻe Heʻene ʻAfio ʻa Kingi Tupou Ono. Ko e talanoa ko Saame 119. Ke Kalaisi ia, mo kelesi ia, ʻoku tau langa ki ʻitāniti. Kaveinga foki ʻo e Kolisi Ukusisātio Ōtautahi ki he taʻu ni, ko e feilaulau ki he ʻOtua, Huluhulu mei Loma vahe 12, veesi 1 mo e 2. Tau talitali fiefia atu e tokotaha kotoa pē ʻi Tonga ni pea mo muli na foki, ʻa kinautolu ʻoku maʻu fakaʻilonga mo honau ngaahi fāmili mo e kaungāmeʻa. ʻOatu e pōpoaki ʻofa mei he 87.5 mo e fakaafe. Tau fononga fakataha atu he kātoanga ko eni. Fakahoko atu ia mei he falelotu Senituli mei Nukuʻalofa. Safia foki heʻene ʻAfio Tama Tuʻi Tupou Ono, ko e kamata eni ʻa e fononga mei he matapā hūʻanga ko ia mei Hala Sālote. ʻO fononga mai ai e kau ako, kau faiako, pea mo e poate ko ia ʻa e Kolisi Ukusisātio Ōtautahi. Ko e anga maheni pē foki eni. Ko e kau toketā tali ai Niumitolu, ko e Sea Kōmiti Ukusisātio Ōtautahi, Toketā Maʻafu Palu, pea hoko mai mo e kau faiako ko ia ʻa e ʻapiako. Fakafoufou te te vakai atu ki he ngaahi teunga takitaha ʻo fakaʻilonga ia ki he ʻapiako māʻolunga ange pe ko e ʻunivēsiti. Naʻe maʻu fakaʻilonga mei ai e kau faiako. Folau mai ʻo Toketā ʻUngatea Kata. Nau fakapapā. Pea nau meʻa ko honau ngaahi meʻaʻanga. Ngaahi lanu foki e ngaahi pulupulu takitaha. Mo e ngaahi fakaʻilonga ʻoku ʻi ai ʻoku, ko e meʻa ia e ngaahi ʻapiako māʻolunga ange mo e ngaahi ʻunivēsiti takitaha ko e lanu ia. Pea mo e hā e tafaʻaki naʻe fai ai ʻa e ako. Naʻe ʻoku ʻi ai e laveʻi atu ʻanautolu ko e pulupulu tatau. Ko e ʻapiako tatau ia ne nau ʻi ai. Ko e kau toketā Paula ʻOnoafelatu ko e puleako ʻo e ʻapiako. Pea toki hoko mai leva ʻa kinautolu ko ia e fānau ako ko e konga ʻe tolu foki. Ko e konga taha, Certificate in Theology and Pastoral Ministry with Honours, ko e toko fā ia. Pea hoko mai e Diploma in Theology, ko e toko valu. Ko e Bachelor of Divinity, ko e toko 27. Fakakātoa, ko e toko 39. Nau laka māmālie hake pē. ʻAi ko e fatongia ʻe tuku lanu ʻa e ngaahi pulupulu. Toko fā ko ia ʻoku muʻomuʻa, ko ʻenau pulupulu lanu pulu, ko e Certificate in Theology and Pastoral Ministry with Honours. Hoko mai e Diploma in Theology. ʻOku nau lanu ʻuliʻuli kinautolu. ʻOku nau ʻotu ua ʻenau laka mai. Nau ō mai ki muʻa punou. Pea nau vahe pē ki he nofoʻanga ko ia ʻo e fānau ako. Tataki foki e ngaahi ouau ko eni talu pē mei he talitali lotu ʻanenai ange ʻe he kau hiva pē ko ia ʻa e Kolisi Siaʻatoutai. ʻE ko e kau faiako ʻoku nau ʻi he tafaʻaki fakahihifo ko ia ʻo e falelotu. Kau maʻu fakaʻilonga ʻoku nau hanga pē ʻo nofo angamaheni. Ko e lave ʻanenai ko e toko fā, Pastoral Ministry, Theology with Honours, Koloʻofaʻi Tuʻinauai, Robert Andrew Moʻuihelotu Taunga, Matangilauʻaho Tuʻipulotu mo Sioeli ʻOtufakavalu Vaʻinga Vaomotou. Diploma in Theology ko e toko valu, Pita Hangana, Simione Nakita Latuleo, Fakaola ʻIvanoa, Miss Fane Sulieti Nau, Tōmasi Tuʻipulotu ʻOtukolo, Janet ʻOlive Haumoʻoni Kumi Poto Palu, Saletili Tauʻatāina, mo Tevita Philip Kanivuka Tukunga. Ko e toko 27 leva ʻoku Bachelor of Divinity. Kau kia ʻEpenisa Makatoa ʻAhio, Populio ʻAholelei, Meimila ʻOfa, ʻEukaliti, Peni ʻOnaifuavā, ʻApolosi Kakala ʻi Fangalua. Ko ʻenau tūʻuta ki muʻa fakatatau ki he polokalama. Fanongo ʻa e fonua, Maʻimoa, Siaosi Tupou Ua, Kolisi Siaʻatoutai, ko e faihiva Panepasa Kamitoni. ʻOku ou punou ke tau lotu. Te mau toki mavava ʻi he ikuna, pea ʻi ho huafa ʻe Sihova ko homau ʻOtua, te mau fokotuʻu fuka. Fuka ke vilingia ai ho huafa, ho māfimafi mo ho māʻoniʻoni. He ko e ikunaʻanga ia ʻo ha meʻa ʻi māmani, ko e huafa ʻo e ʻAfiona. ʻAfio ʻa Tupou ke fakalāngilangi ʻa e fokotuʻu fuka ʻoku fai he Kolisi ko Siaʻatoutai. ʻOku nau momoi mai ai ʻa e feilaulau ʻo e taʻu ko eni mo hono ngaahi fua, ke mau fakamoʻoni ʻoku ʻa e ʻAfiona ʻa e lelei kotoa pē, pea kau ai e hiki feilaulau ʻo e kau ikuna ʻi he ʻaho ko eni. Tāpuaki ʻa Tupou, fakamonūʻia e maʻimoa kotoa pē ʻoku kau ki he ako mo e maama mo e poto ʻi he fonua ni. Pea ke hoko e fatongia fokotuʻu fuka ʻo e ʻaho ni ko e meʻa ke toloaki ai ʻa hono finangalo maʻa e lotu pea mo e fonua. ʻAfiona ʻe Taʻahine Kuini, Sekelitali Lahi kae ʻumaʻā e konifelenisi kakato, Poate Ako ʻa e Kolisi, Puleako kae ʻumaʻā e kau faiako, pea mo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Muimui mai ai e ngaahi mātuʻa, kae ʻumaʻā e kau tauhi fānau. Ke mau fakalāngilangi ki he ikuna kuo fusi ai e fuka ʻo e huafa ʻo e ʻAfiona ʻi he ngāue kuo nau feia he taʻu fakaako ko eni. Mau kau fakataha mo e Tangataʻeiki Palesiteni, Siaosi Tonga Konisitūtone, kae ʻumaʻā e kau taki lotu, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ʻoku afe mai ʻi Saione, ke mau kaungā fakamoʻoni ko ʻemau mavava, ko ʻemau fiefia, koeʻuhi ko e ʻAfiona. Tāpuaki mai e fatongia kuo mau kamata ni, kae ʻumaʻā e ikuna ʻemau fānau, ke lāngilangiʻia e ʻAfiona he ʻaho ni, pea fai pē ʻo taʻengata, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Sāuaea pea ko fakahoko atu ia ʻe he puleako Faifekau Toketā Paula Onoafe Lātū. Tapu ki he ʻOtua ko Sihova, ko ʻene ʻi ai mo ʻoku ʻi ai mo ka haʻu, ko e kilukilua, ko e fakaleveleva, ko e aoniu. Tapu ki he falelotu Senituli, ko e hifoʻanga hotau tāpuaki heʻene folofola, ko e hakeʻanga ʻetau lotu pea mo e fakafetaʻi. Tapu atu ki he ʻAfiona, Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga, ko e Maea Kafa ʻo e Fatufonua, ko e Lopa Ukamea ʻo e Onoʻi Kuonga. Tapu atu Taʻahine Kuini Nanasipauʻu ʻo e Fale ʻo Tupou. Kau ʻAtoa, ʻofa ke ngofua kae aʻutaki atu e fatongia ni. Tapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi. ʻOku tapu atu ʻi he kau taki lotu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha. Tapu ki he konifelenisi kakato. Tapu ki he lotu tangi ʻo Vaonuonu Kākā mo e poate ako ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai. ʻOku maʻu ʻa e faingamālie ko eni mo Faivaola ʻe fakahoko atu ʻa e fatongia ko eni, ko e fakamatala fakataʻu ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai. Kaveinga naʻe fokotuʻu ʻe he kolisi he taʻu fakaako ko eni, ko e ako, ko e feilaulau moʻui, feilaulau tapu, feilaulau fakahōifua ki he ʻOtua. Mei he ʻIpiseli ki he kakai Loma, vahe 12, veesi 1 mo e 2. Ke ʻa e ʻOtua ai pē ko Sihova, ko ʻene ʻi ai mo ʻoku ʻi ai mo ka haʻu, ko e kilukilua, ko e fakaleveleva, ko e aoniu, ʻi langi mo māmani, pea ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, Laumālie Māʻoniʻoni, ko e taukapo ʻa e lāngilangi ʻo e teu fefine mo e teu tangata maʻa hono puleʻanga. Filosofia ia ʻo e ako ʻa e Uēsiliana, ke teuʻi mo ngaohi ʻa e tangata mo e fefine kakato ʻi he sino, ʻatamai mo e laumālie, ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻi heʻene Tohi Tapu. Ke ʻilo ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua naʻe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, pea ngaohi tangata pea papitaiso ki he huafa ʻo e Tolu Tapu Taha ʻo e ʻOtua, pea akoʻi ʻa e toʻu tangata ke talangofua kakato ki he tuʻutuʻuni kotoa pē ʻa Sīsū toetuʻu. ʻO ʻene palōmesi, ʻoku ʻiate kitautolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Fakamolemole atu ʻUhi mo Kauʻatoa, ka lōloa e fakahohaʻa ni, ko e toputopunga pē hoto loto tuʻa ni he koloa ʻa e ʻAfiona, Kingi Tupou Ono mo Fale, ʻoku tauhi ʻe he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko e lotu mo e ako. ʻIo, naʻa ke tali lotu, naʻa ke langa ako, ʻe taʻimālie ai ʻa e fonua. Fakafetaʻi ki langi taupotu. Kuo fokotuʻu ʻe he Kaimeli ʻo e Lotu Uēsiliana ʻa Sione Uēsilē ʻa e tamaʻimata ʻo e Konisitūtone ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Hā ʻi hono vahe 2, kupu 2, kupu siʻi ʻe, pā peesi 12, pā ki he 2005, ʻa e fehuʻi ko eni: Ko e hā e tupuʻanga ʻo e siasi ko eni? Naʻa ne tali ki ai ʻo pehē, ko siʻi kakai ʻoku nau maʻu e ngeʻesi ʻo e lotu, pea ʻoku nau tangi ke maʻu hono moʻoni mo hono uho, ko e anga fakaʻotua. Ko e fakalālanga ia, pe ko e fakamalu ngāue kuo fatu ai e tauhi lotu, ako mo e moʻui ʻo e kakai lotu ʻoku tau ʻilo pē ʻa e ngeʻesi ʻo e lotu. Ka ko ʻetau kaveinga ke tangi atu ki he anga fakaʻotua ʻi he lotu mo e ako mo e ngāue, ke aʻusia e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, pea ʻoku toputopunga ʻa e loto tuʻa ni, pea mo e mātuʻa tauhi ʻapi ʻi Nafualu pea mo e Kolisi ko Siaʻatoutai, he maʻu mo ola e Fale ʻo Tupou, ko e lotu mo e ako ʻoku kei langiola pea lako e fielelei ai ʻa e ʻAfiona, Kingi Tupou Ono, Kuini Nanasipauʻu, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Mau talamonū tōmuʻa atu ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai, ke monū monūtonu ʻa hoʻo pule Kingi Tupou Ono mo Kuini Nanasipauʻu. ʻA hoʻo maʻimoa ʻi hono pao mo toloaki ʻa e fatufonua fisifisimuʻa ʻo e tali e Tohi Tapu ʻo e 1822, ʻo e langa e ako ʻo e 1826, ʻo e tali e hifo hake e Laumālie Māʻoniʻoni, matangi mālie ʻo e 1834, ʻo e hiki ʻo e tuku fonua ki langi ʻi he 1836 ʻi Pouono, ʻa e langa ako faifekau ʻi Neiafu ʻi he 1841, ʻa e foaki ʻa e tauʻatāina ʻi he 1862. Kuo uho ʻi he tauʻatāina fakaʻotua ko ia ʻa e tamaʻimata ʻo e Konisitūtone ʻa e Puleʻanga Tonga, kuo foaki he 1875, ʻa e hā ko e finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ke tauʻatāina ʻa Tonga kotoa pē. Fakafetaʻi naʻe langi mamaʻo ʻa e ʻuluaki fakahā ke taha pē ʻa e Siasi, pea ne fokotuʻu ʻa e Konifelenisi Mavahe ʻa Tonga ni he 1885. Ka naʻe ʻikai aʻusia, kae tokonaki pē ʻe he ʻOtua e laʻā ʻo e toluʻi kuonga, Taʻahine Kuini ʻofeina ko Kuini Sālote Tupou hono Tolu, ke fakatahaʻi ʻa e ongo Siasi ʻi he 1924, ʻo kamata ai ʻa e ʻuluaki Konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga fakatahataha, ʻoku tau fakamanatua ʻa e senituli he ʻaho ko ē. Ko e falala langa, ko e falala kakato ki he ʻOtua. Ko ia pē ʻa e folofola ʻa e ʻuluaki fā ʻo talitali ʻaki ʻa e fonua he 1839 ʻi Pouono. ʻIsa, ko e fala tonu pē ia ʻo e Tonga. Naʻe maʻimoa fakataʻanga ʻa e laʻā ʻo e kuonga hono ua, Kingi Tupou Ua, ke fai ai ʻe he kau hiva e ʻanitema ko eni, ke fakatokangaʻi ʻa e fonua. Tokanga pea fanongo ki he ʻOtua. ʻIkai ko ia pē ka ko e Sikaiona, ko e Haʻa Tuʻi ʻo Tonga ko e Sikaiona, ko e huli tapu ʻo e Haʻa Tuʻi ʻIsileli. Pea ne ofongi ʻa Tonga he kamataʻanga ʻo e senituli 20. Fanongo, fanongo, tokanga ki he ʻOtua. Ko ia meʻa naʻe folofola ʻaki ʻe Taʻahine Kuini Sālote Tupou hono Tolu, ko e fala lālanga ʻi fale lalava ia, ko e matasia ʻo e toutai ko Sīsū Kalaisi, ke piuaki ha kau toutai fakalaumālie ʻi he Tohi Tapu mo e ʻulungaanga fakafonua ʻo Tonga, ke nau toutai tangata mo fefine maʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fala pē ia ʻo e tauʻatāina fakaʻotua naʻe vīsone ki ai e ʻuluaki fā, ʻoku taha pē ʻa e puleʻanga Tonga, ʻa ia ʻoku fakamaʻu hono konisitūtone he 1875, pea hoko atu ki he 1885 ke fokotuʻu e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ke taha pē ʻa e Siasi. Meʻapango, naʻe ʻikai aʻusia e kaveinga ko ia, kae toki fakatahaʻi ʻa e Siasi he 1924 ʻoku tau kātoanga ai he taʻu ni ʻa e senituli ʻo e konifelenisi. ʻOku tui ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai ko e kaveinga pē ia ʻa e konifelenisi hono 100. Ke tau teuʻi ha toʻu tangata fakaʻotua, ke tauʻi ʻa e faingataʻa ʻoku moʻutāmaki ai ʻa e fonua, ʻa e ʻaisi, ʻa e faitoʻo konatapu, ʻa e loi, ʻa e moʻui taʻefaitotonu, ʻa e anga mālualoi mo e heke. Kuo ne maumauʻi ʻa e ngaahi fāmili lahi, pea tuku hifo ai ʻa e molumalu ʻo haʻa fafine mo tangata. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻoku kei puke pē ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai ki he teolosia tuku mei he ʻOtua. ʻOku taumuʻa pē ki he ʻOtua ʻetau fononga. Pea ko Sīsū ʻa e toutai ola, kuo haʻu mei he ʻOtua mo ʻene folofola. Pea ʻoku pukenimaʻi ia he loto fale Uēsiliana, ke mahuʻingamālie ko e Tohi Tapu. Naʻe ʻomi ʻo tali ʻi he 1822, pea fokotuʻu ai ʻa e ako ʻi Maamaloa 1847, ʻi Kolisi ko Tupou 1866, ʻi Nafualu 1921, ʻe hoko mo Maʻananga ʻi he 1930, pea mo Siaʻatoutai ʻi he 1948, kuo aʻusia ai hono 75 taʻu ʻi he 2023. ʻIo, sino e meʻa, ka tau mātuʻaki sivi ke ʻilo ʻi he Tohi Tapu mo ʻene folofola ʻa e meʻa ʻoku lelei, ʻa e meʻa ʻoku taau, ʻa e meʻa ʻoku ne hōifua ai, ke liliu hotau loto, pea liliu hotau ʻatamai, ke tau ʻilo ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻE hoko ia ko e fekau faka-Uēsiliana ʻa e Tonga kotoa pē he konifelenisi hono 100, ke tau feilaulau moʻui, feilaulau tapu, ke tau feilaulau fakahōifua. Ko e hala mo e sipiʻanga ia kuo sipi ʻe Sīsū Kalaisi he kolosi Kalevale. ʻI ha māmani kuo fetukuaki ai e moʻoni ke feleoko e ope mo e vētuale ʻe he tekinolosia, Pea ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻo e māmani ʻe fakalakalaka e ako ke ngāueʻaki mo fakaatu ʻa e ivi fakanatula, kae hoko mai ʻa e fakalakalaka fakamāmani lahi, ko e feinga ke fakatatau ʻa e moʻoni ki he ʻataʻi moʻoni, ʻaki e ʻataʻi moʻoni, ʻo hake ʻuta ai e koloa ngaohi ʻi hotau fonua ni, ʻe hake ʻuta ai mo e ngaahi faingataʻa, meʻapango ʻoku hake ʻuta ai mo e ngaahi teolosia mo e tala ʻotua fakavavevave, tokua ʻoku ongo mālie ki he kuonga, pea feʻunga mālie mo e tūkunga. Kuo hake ʻuta ai ʻa e ngaahi fakalakalaka kotoa pē ʻi hotau fonua ni, ko e kaveinga ia ʻa e ako Tohi Tapu, ke fakaongo ki he ʻOtua mo hono finangalo ʻi he Tohi Tapu, ke tala mai ʻa e meʻa ke fai mo e meʻa ke tuku. Kei laumālie pē ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai, kei tulikaʻi pē ki hono kaveinga ke kelesi ia mo Kalaisi ia ʻetau langa ki ʻitāniti. ʻI he taʻu eni ʻe 75 kuo tau lākai, ʻoku fai ai pē ʻe he Toutai Ola ko Sīsū Kalaisi ʻa e namoa tangata mo e namoa fefine, kuo laka hake ʻi he toko 3000 tupu e kakai ʻo e fonua kuo nau ako he Kolisi ko Siaʻatoutai, ʻo aʻu mai mei he 1948 ki he 2023. Kuo nau ngāueʻi ʻa e fonua, siasi mo e puleʻanga foki, pea mo e ngaahi siasi muli na, kuo ʻi ai hono kau palesiteni, kuo ʻi ai hono kau faifekau sea, hono kau faifekau pule, kau talēkita, kau faifekau mo e kau sētuata, naʻa mo e palōfita, naʻa mo e palōfesa ʻi he ʻunivēsiti, naʻa mo e puleako. Kuo toki pekia he taʻu ni ʻa e puleako ʻo e Kolisi ko Tupou, ka ko e kolisi tutuku ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai ʻi hono taʻu 98. Kuo aʻu hono kau ako, fai ai e ngāue fakamisinale, ngaahi fonua muli, ʻo aʻu atu ki ʻAfilika mo ʻĒsia, naʻa mo e sōtia ʻi Pilitānia, naʻe ʻi ai hono ako tutuku. ʻOku ou fakamālō ki he konifelenisi ʻi he taulama ʻo fakapaʻanga e Kolisi ko Siaʻatoutai he taʻu mālō eni ʻe 75, laka eni ki hono 76 he taʻu ni. ʻOku ou fakamālō lahi ki he sea mo e kau mēmipa ʻo e Poate Ako ʻo e Kolisi Siaʻatoutai, Lord Tangivau Nukunuka Toketā ʻAnamau Taufeʻulungaki, Palesiteni Ako kae ʻumaʻā ʻa e Talēkita Ngāue Fakalaumālie mo e kau mēmipa kotoa pē ʻo e Poate Ako, he taki fakapotopoto kotoa pē kuo fai ki he polokalama ako ʻa e kolisi, pea ʻi lava ke namoaʻi ʻa e tuʻunga fānau ke taliui ki he pule ʻa e ʻOtua, ke fokotuʻu hono puleʻanga, ngaahi pole ʻo e moʻui ʻo e kuonga faingataʻa ko eni. Ko e ako naʻe fokotuʻu e ako ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai ʻaho 8 Fēpueli 2024. Ko e kau ako ʻe toko 133, kau ai e kau faifekau akoako, mo e kau faifekau ʻahiʻahi. Ko e toko 10 e polokalama ako ko eni, mo kinautolu naʻe folau mai mei muli, mei ʻAmelika, Nuʻusila kae ʻumaʻā ʻAositelēlia, ke fai ʻa e ngāue pea mo e ako pea mo e fakatotolo kotoa pē ke fakakakato ʻa e polokalama ako. ʻOku fiefia e kolisi ke fakahoko atu ʻa e ngaahi fakaʻilonga fakaako he ʻaho ni, kuo fakapapauʻi e ngaahi ngāue fakaako mo e ngaahi lēsoni, ʻi he ngaahi fakatotolo ʻo kau ai pea mo e Diploma in Theology, mo e ngaahi lēsoni fakatotolo ʻi he Bachelor of Divinity, kuo ʻaʻahi mei he kau ako mei muli pea mo Tonga ni ke fakakakato he ʻaho ni. ʻI he polokalama Certificate in Theology and Pastoral Ministry with Honours, ko e toko fā ʻi he polokalama ako eni ʻoku nau foaki e fakaʻilonga ʻi he ʻaho ni. ʻIkai ko ia pē, ʻoku ʻi ai mo e kau ako Diploma in Theology, toko valu ʻe foaki e fakaʻilonga he ʻaho ni. ʻIkai ko ia pē, ka ʻoku heni pea mo e kau ako he Bachelor of Divinity ʻe toko 27 ʻe foaki honau ngaahi fakaʻilonga he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai hono ngaahi fakamatala fakaikiiki, ʻoku ʻi ai pē ha meʻa lalahi ʻe ua ʻoku fie fakaʻilongaʻi ʻi he fakamatala fakataʻu ko eni. Ke fakaʻilongaʻi ʻi he toʻu ako ko eni ʻo e taʻu ni. Ko e ʻuluaki, ʻoku tānaki tuʻunga he ʻaho ni ʻa e finemotuʻa ako ʻi he kau ako fefine, ko e ako lōloa taha ia he kolisi ni, ko e taʻu ʻe hiva. Naʻa ne hū ki he kolisi ʻi he 2015, 2015. Pea ne fai ʻa e polokalama ako Certificate in Theology and Pastoral Ministry with Honours he taʻu ʻe tolu, pea fai mo ʻene fakatotolo lava. Pea ne hiki hake mei he polokalama ko ia ki he polokalama hono hoko, ko e Diploma in Theology he taʻu ʻe ua. Pea ne fai ʻa e ako ko ia ʻo lava lelei. Pea ne hiki hake ʻo fai ʻa e polokalama Bachelor of Divinity he taʻu ʻe fā ʻo lava lelei. Tānaki kātoa e taʻu ʻe tolu mo e taʻu ʻe ua mo e taʻu ʻe fā. Taʻu kātoa ia ʻe hiva ʻo e ako ʻa e finemotuʻa ko eni ʻi he Kolisi ko Siaʻatoutai. ʻOku ne ngāue he Potungāue ʻa e Fafine ʻi he Siasi. Ko e hingoa e kiʻi finemotuʻa ko Tupou Uongafa Fihaki mei Nukunuku. Fakamolemole ka ke kātaki hake ki ʻolunga. Tau ʻoange muʻa ha pasipasi maʻa e tokotaha ko eni. Ko e meʻa hono ua ʻoku fie fakaʻilongaʻi ʻi he fakamatala fakataʻu ko eni. ʻOku tui ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai ke akoʻi e toʻu tangata ke tali ki ha ui pē ʻa e ʻOtua ʻi he puleʻanga, ʻi he siasi, ʻi ha feituʻu pē, ha potu pē ʻi Tonga mo Mulina. Kuo ako ai ʻi he kolisi ni, pea fakaʻilongaʻi ai ʻe he foaki fakaʻilonga ko eni ʻa e kiʻi motuʻa ako naʻa ne fai e polokalama Bachelor of Divinity he taʻu ʻe fā. Pea ne kau he kau tuʻukimuʻa he toʻu ako ni. Pea hili ko ia pea hoko atu ki he kau recruit ʻa e Tau Maluʻi Fonua ʻEne ʻAfio. Ko e mokopuna eni ʻo e faifekau ʻo e Siasi ko Kalavete ʻUhila. Naʻa ne tali ʻa e hoko mai ʻa e kolosi fakamisitelī ʻi Pulelaʻā ʻi Pangai Haʻapai he 1975. Kuo lava ʻene ako, ko e hingoa e kiʻi motuʻa ko eni ko Harold ʻUhila, kātaki hake ki ʻolunga. Ko Harold mei ʻUtulei, mo Toku, mo Makave, pea mo Port Moresby, Papua New Guinea. ʻOku tui ʻa e kolisi ke akoʻi ʻa e toʻu tangata ki ha tafaʻaki pē ʻa e puleʻanga mo e fonua ʻoku fiemaʻu ke aʻu ki ai ʻa e kosipeli. Ko e kau tānaki tuʻunga ʻi he ʻaho ni ko e toko 39 ʻi he polokalama lalahi ko ia ʻe tolu, Certificate in Theology and Pastoral Ministry, ko e Diploma in Theology, pea mo e Bachelor of Divinity. ʻOku momoi atu ʻe he Kolisi ko Siaʻatoutai ki he ʻAfiona Kingi Tupou Ono, Konifelenisi hono 100, Tānaki Palesiteni mo e Konifelenisi, Taʻahine Kuini mo e Konifelenisi kakato, ʻa e fānau ko eni ʻe toko 39, kuo kakato ʻenau ngāue fakaako, ke foaki ange e ngaahi fakaʻilonga fakaako kiate kinautolu he ʻaho ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ke lāngilangi hono huafa ʻo taʻengata pea taʻengata, ke kelesiʻia mo Kalaisiʻia ʻa e Konifelenisi hono 100, leveleva e fakaʻauha, fakaʻapaʻapa atu mei he Kolisi ko Siaʻatoutai. ʻA ia ko e fakamatala fakataʻu ia mei he Puleako, Faifekau Toketā Paula Onoafe Lātū. ʻAmanaki foki ki he folofola mei he tiuta lahi ʻo e kolisi, ko e Faifekau Visa Vakalala Taufuʻi. Folofola ʻe lau, Saame 119, veesi 113 ki he 128. ʻOku ou fehiʻa ki he kakai ʻoku lotolotoua, ka ʻoku ou ʻofa ki hoʻo lao na. Ko hoku toitoiʻanga mo ʻeku pā ʻa e ʻAfiona, kuo tuʻu ʻeku ʻamanaki ʻi hoʻo folofola. Hiki meiate au ʻa e kau faihala, ke u tauhi ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa hoku ʻOtua. Poupou au ʻo hangē ko hoʻo talaʻofa, ke u moʻui, ʻo ʻoua naʻa ku mā ʻi haʻaku fakaʻamanaki noaʻi. Puke hake au, pea u hao ai muʻa, pea u sio maʻu ai pē ki hoʻo ngaahi fekau na. Kuo ke fakasīkakaʻi ʻa ia kotoa ʻoku hē mei hoʻo ngaahi fekau na, he ko e koto loi pē ʻenau kākā. Kuo ke ʻave hangē ha efe ʻa e kau angahala ʻo māmani. Ko ia ai, ʻoku ou ʻofa ki hoʻo ngaahi fakamoʻoni. Vana hoku kakano he manavahē ki he ʻAfiona, pea ʻoku ou ilifia koeʻuhi ko hoʻo ngaahi fekau na. ʻOku ou feia e fakakonisitūtone mo e totonu, ʻoua ʻe liʻaki au ki he kakai ʻoku fakamālohi au. Ke ke fai ʻa e fakalao maʻa hoʻo tamaioʻeiki ke u lelei, ke ʻoua naʻa fakamālohia au ʻe he kau fielahi. Kuo ʻosi hoku ongo mata ni he fakasio ki hoʻo fakamoʻui, pea ki hoʻo talaʻofa māʻoniʻoni. Fai ki hoʻo tamaioʻeiki ʻo taau mo hoʻo ʻofa, pea ako mai hoʻo ngaahi fekau na. Ko hoʻo sevāniti au ke ke fakapoto mai, ke u ʻilo hoʻo ngaahi fakamoʻoni. Kuo taimi ke ngāue ʻa Sihova, kuo laiki ʻe he kakai hoʻo lao na. Ko ia ai, ʻoku ou ʻofa ki hoʻo ʻū tuʻutuʻuni, ʻo lahi ʻi he koula, ʻio, ʻi he koula fungani. Ko ia ai, ʻoku ou lau hoʻo ngaahi enginaki ʻi he meʻa kotoa pē, ko e totonu matemate, pea u fehiʻa ki he hala kākāfua pē. ʻĒmeni. Hoko eni ki he ʻanitema ko ia ʻa e Kolisi Sātōtē, Sikaiona. Thomas Kaiona. Konga hono tolu ko e foaki ʻo e ngaahi fakaʻilonga fakaako. To the honor of our Lord Jesus Christ and the Church, in virtue of the authority of the General Conference of the Free Wesleyan Church of Tonga, and by the endorsement of the Siaʻatoutai Board of Studies, I hereby confer upon you the theological degrees of Bachelor of Divinity, Diploma in Divinity, and Certificate in Theology and Pastoral Ministry with honors, together with all the rights, privileges, and honors thereunto appertaining. Loko mafai ʻi he ngaahi fakaʻilonga ako. Tama Tuʻi, Kingi Tupou Ono. Ko e foaki ko ia e ngaahi fakaʻilonga. ʻE ui e kau maʻu fakaʻilonga ʻe he Academic Dean, ko Faifekau Toketā Sioli Felekoni Kavafolau Vaipulu. Lahi pea mo e fakatulou. Kae ʻuma muʻa ʻa e kau maʻu fakaʻilonga fakaako ʻo e kātoanga hilifaki mataʻitohi ʻo e ʻaho ni. Polokalama Certificate in Theology, Pastoral Ministry with Honors, ko e toko fā, Koloʻofa Tuʻinauvai, Nukunuku, Fāhefa, Siaʻatoutai. Robert Andrew, moʻui he lotu Taunga, Houma Tongatapu, Nomuka Haʻapai. Matangi Lauʻaho Tuʻipulotu, Kolonga Haʻasini, Pātangata Tongatapu, ʻOfu, Leimātuʻa Vavaʻu. Fakaʻosi e polokalama Certificate with Honors, Sioeli ʻOtufangavalu Vaʻinga Vaomotou, Koulo ʻo ʻUa Haʻapai. Polokalama Diploma in Theology. Pita Hangana, Nomuka, Kolofoʻou, Tongatapu. Simione Nakita Lātūleo, Leimātuʻa, Taoa, Mataika, Vavaʻu, Kolovai, Tongatapu. Fakaola ʻIvahanoa Misifane, Nukuleka, Folaha, Holonga, Tongatapu. Sulieti Nau, Haʻafeva, Haʻapai, Taoa Vavaʻu Halamaui, nofo Siaʻatoutai. Tōmasi Tuʻipulotu ʻOtukolo, Talau Neiafu Vavaʻu, mo ʻAlofaki he Lotu, Kolomotuʻa Tongatapu. Janet Olive Haumoʻoni ʻEkumipoto Palu, Koulo Haʻano Haʻapai, Hunga Vavaʻu, Sopo Tāufaʻāhau, Kolomotuʻa Tongatapu. Saletili Tauʻatāina, Fotuhaʻa Nomuka Hihifo Tongaleleka Haʻapai. Tēvita Philip Kanitivuka Tukunga, Niutōua, Fuaʻamotu, Tongatapu. Polokalama Bachelor of Divinity, ʻEpenisa Makatoa ʻAhio, Fuaʻamotu, Kolovai, Tongatapu. Popilio ʻAholelei, Hāsini, Kolomotuʻa, Masilamea, Tongatapu, Vaiuku, Fakafetaʻi, 2000, South Auckland, New Zealand. Meivila Heʻofa ʻEukaliti, Nukunuku, Matahau, Nukuhetulu, Faleloa, Nomuka, Lotofoa, Folaha, nofo Mani, Kolomotuʻa. Peni ʻOnai Fakavā, ʻOhonua ʻEua, Hāsini, Tongatapu. ʻApolosi Kakala Efiafi Fangalua, Kolomotuʻa, Maʻufanga, Tongatapu. Tēvita Tafokitau Fauonuku, ʻUi Haʻapai, Neiafu Vavaʻu, nofo Kolofoʻou. Paea Moʻui Theodore Fifita, Holopeka mo Tongaleleka Haʻapai. Tupou Anga Fafihaki, Nukunuku, Nakolo, Huʻatolitoli, Tongatapu. Kaufoʻou ʻIlanga Saione Sameini Lolinda Filimoehala, Tefisi Vavaʻu, ʻUtungake mo ʻĒsia Niuafoʻou, Maʻufanga, Tongatapu. Tuaʻofa ki Kau Halaholo, Kolofoʻou, Tongaleleka, ʻUiha, Haʻapai, Epsom, Tongan Methodist Church, Auckland, New Zealand. Panepasa ʻAhotaʻeʻiloa Kamitoni, ʻUiha, Moʻungaʻone, Haʻapai, Saʻuta Tāpenieli, East Palo Alto, Kalifonia, ʻAmelika, nofo ʻi Haveluloto. Nina Katokakala Lavaka, Sopo Tāufaʻāhau, Denver, Colorado, ʻAmelika. ʻOfaleka, Tatangamotonga, Houma, Nukuleka, Tongatapu. Taniela Kaufusi Liutai, Vaipoa, Niuatoputapu, Fākakai, Haʻapai, Tuʻatakilangi, nofo ʻi Puke, Tongatapu. Meleseini Vealoloma, Holonga Vavaʻu, Pangai, Haʻapai. Mele Hepisipa Maka, Kolomotuʻa Tongatapu, Haʻakio Vavaʻu. Penisimani Moa, ʻUtui Vavaʻu mo ʻOhonua ʻEua. Sālesi Tilitoni Paongo, Leimātuʻa ʻo Koa Vavaʻu, Haʻapai, Niuatoputapu mo e Funga ʻo e Fonua ʻEua. Pita Matthew Pongi, Koloa Vavaʻu, ʻAhau mo e Holonga Tongatapu. Sione Hopoi Fokitalaʻa mei Uelingatoni, Capital Coast, Tākeifanga, Neiafu, Talau Vavaʻu, Pangai Haʻapai, nofo ʻi Tuʻatakilangi. Viliami Mohulamu Paea he Lotu Tatafu, ʻOtea mo Talau Vavaʻu. Lualala Taufuʻi, ʻUiha Haʻapai, Taunga mo Neiafu Vavaʻu, nofo Tofoa. Mele Koloa he Lotu Junior Taumoepeau, Makapaeo, Houma Tongatapu, Hihifo Niuatoputapu, Kolofoʻou mo Kotu Haʻapai. Taviona Meopa Penisimani ʻAke Tuʻinukuafe, Kolofoʻou, Kolomotuʻa Tongatapu, Canberra, Australia. Nukumovahaʻi Tuʻinukuafe, Kolomotuʻa, Kolofoʻou, Tongatapu, Canberra, Australia. Hāloti ʻUhila, ʻUtulei, Kapa, Makave Vavaʻu, Falehau, Niuatoputapu, Port Moresby, Papua New Guinea. Fakaʻosi ko Tēvita ʻOtoʻota Ivan Pele Vao, Felemea Haʻapai, Pea, Vainī, Tongatapu, nofo Kolonga. Mālō. Ko e kakato ia. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fai atu e fakaʻapaʻapa mo e fakatapu ki he ʻafio ʻa e Hau ʻo Tonga, Tupou Ono ko e Tuʻi. Taʻahine Kuini Nanasipauʻu ko e Kuini ki he Taloni ʻo Tonga. Tapu ki he Sea ʻo e Kātoanga ni, Palesiteni ʻo e Siasi. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kakato. ʻOfa ki he Pule Kolisi ko Siaʻatoutai, kae fakamonū e koloa kuo u ʻinasi ai ʻi he kātoanga mamalu ni. ʻOku fai e fakamālō mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, fakalāngilangiʻia e lelei ʻa e ʻAfiona, toe hāʻelea ʻi he taʻu senituli ko eni ʻo e Konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tānaki tuʻunga ʻe Siaʻatoutai, fai hono fakamafaiʻi e ngaahi fakaʻilonga fakaako foaki. pe ngaahi fakaʻilonga fakaako ko eni. ʻOku ʻikai puli ʻa e lahi ʻaupito e ngaahi maʻimoa mei ki he ʻAfiona ʻi he uike ko eni, kae ʻumaʻā e uike kahaʻu na. Ka ʻi he ʻaho ni, hāʻele e kātoanga ʻi he Kolisi Siaʻatoutai, pea ʻoku fakafofongaʻi atu Sea kātoanga ni, maʻa e pule mo e poate, Kolisi Siaʻatoutai kae ʻumaʻā e fānau ako, ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki Hoʻo ʻAfio. Hangē ko e fakamatala fakataʻu kuo tau fanongoa, ko e maʻimoa ki he tali e lotu pea mo e fokotuʻu ako ʻi he kiʻi fonua ko eni, naʻe langa pē hono peau pe fakatapu. Pea ʻoku fāfānifo e ngaahi toutakata ʻi he peau momole ko ia ʻo aʻu mai ki he kātoanga ni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō ai. Takimuʻa pē e Fale ʻo Tupou ʻi he polokalama ko eni ko e fakaakoʻi mo fakalotuʻi hono kakai. Mau lave ai he ʻaho ko eni, mau fakafetaʻi. Naʻe ʻikai ke tau ʻi heni he taʻu 100 kuo hili. Konifelenisi ʻuluaki siasi ni. Ka ko tautolu eni ʻoku tau ʻi heni. ʻAfio e Hau ʻo Tonga, Taʻahine Kuini, pea ʻoku tau lau monū, lau tāpuaki. ʻOku tau muimui, pea ʻoku tau kei fāfānifo ai. Lave e ngaahi toutakata. ʻOatu ʻa e fakamālō mo e fakafetaʻi ʻo ʻAfio. Fakatauange ke kei fakatoka mai e kelesi pea mo e tāpuaki ʻa langi. Ui ko e ngaahi maʻimoa ʻoku hanga mai ki Hoʻo ʻAfio ʻi he uike ni mo e uike kahaʻu na, pea hokohoko atu maʻimoa ʻi he kiʻi fonua ni, leveleva e fakahohaʻa kau tatau atu. Fakamālō ia Velo Tangi Valualuka, mēmipa e poate Kolisi Siaʻatoutai. Kau hiva e Kolisi Siaʻatoutai ni, ʻE ʻikai te u masiva au. Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kakato ia e ua ko ia ʻa e ʻaho ni he lolotonga e konifelenisi hono 100 ko ia, e konifelenisi kakato ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, mei he falelotu Senituli, ko e tala tuʻunga ia ʻa e Kolisi Siaʻatoutai. Ne foaki ai e fakaʻilonga fakakātoa ʻe 39, toko 27 mo e Bachelor of Divinity, toko valu Diploma in Theology, pea mo e toko fā Certificate in Theology and Pastoral Ministry with Honours. Ko e lava kakato eni ʻa hono fakahoko ko eni. Ka te mau tatau atu ke tau toki felōngoaki ʻanai ange ʻi he polokalama ko ia. Ka fai fatongia atu ko ia ʻi he polokalama ʻo e hoʻatā ni, ʻUe Pelea, Pita Tafua, pea pehē foki kia ʻAlipate Kisina mei he tafaʻaki ko ia ʻo e live stream, ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo e sound lōua ʻo e letiō mo e live stream, pea Sake Famokioa, ko Siaosi Vaka. Mou meʻa.